Бу нюрба улугун карачан олохтога Эмилия диен кисчан байене пересел сельдар волаттарга рухидавут рухуюн көрөбүт. Онно кини күннәк кө калланга эн самый күстәк салак кенден сурибут. Бу бәйетін атын саңы сүрерге үйереммет қырычан күшчан Эмилия ұрғыдабыта қайдағыра үмігадылы, кене бүгінгі бігі сүрек бетін тайбыт, әтергадылы бігі ханабытын білбіт күрдік. Дойдудың көміз келдер кейі қатерек болар тұллары бұл бұта әме соғымер, оны долғы тұлақ, сақа сеген лоқта оқтырым барыбыт санабытын түмілібіт ұрғыя бұл бүгін бігі қырамыт еркестін тұрар, беребіт ұмыта болан тақсар. Ән самай күстәк салақ күнден бүгінгі бігі кеме бұл. Ну вот, 114-й мотострелковый полк, город Уссурийск. Ребятам с Якутии, ихнее правительство Якутии передало помощь, одели их, обули, одежда, все это самое, полностью обмундирование. А мы, магаданцы, все обмундирование покупали за свой счет на китайском рынке. Это чисто для Якутии, да? Да. Уважаемые друзья, мы сегодня привезли вам поддержку, то, что собрал население, то, что собрали предприятия, организации, и то, что собрали администрация, главы и правительства. Поэтому от имени наших жителей, нашей республики, от имени нашего руководства республики, от Анатолия Сергеевича, вам крепкий привет и пожелание, чтобы вы вернулись живыми и здоровыми. За вас мы молимся. Некоторые вещи даже сейчас продолжают шить бабушки, женщины. Все это будет для наших мобилизованных. Ну давайте, для нашей республики Уруй! Айкал! Уруй! Айкал! Уруй! Айкал! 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 Махтал! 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 Курдук дойду согру эттигер бар байене частарга сылжар олаттар бетигер гуманитарны көмет ийде оннатын регион олаттара тергедлы ымсыгырар саналара эхиллер бу устуга атын регионнардагар биге сахабы сериттен хомурга барам бит болаттарга көмөт ийте элбеген байна часка сылжар жон эмегүстүк этеллер бу кылгыз кемге бары түмсүлөк болбупут бир санага түмүлүпүт этеме элбеге этер отон бу карачан Эмилия Урхуя эн күстэк саллак кинген этите кырджык бу уатта конуга кирер сылжар олаттар битигер күз теригер күз ох эбер болукта онун бу бири битигер бурхую өмү оңостон тромот оттон бүгүнгү бири битен сагылып бутон оттон дойду көмүс келер сылжар жомутур күстэ халат болдыргер эге кайда көмөлөстүгүт бияга тетиле ханалак болакытына биге ватсап номерге эми ханалар бетен сурярын агыз 914 219 сүрбекке 612 тенес студияга номер 42 тутагыз 97 бүгүн биге улус баалыктарын кытта кепсетиях бит анан тетиле хайтылак болакытына каяндаганы кепсетиге кытты харын бүгүн бу улуспут жагалтата улуспут нелеге гуманитарный комитет тутту бут улатта бия бу агалан бердилер барытын тутту бут эмнеген анын улуспут жонугар ага багылып бытыгар улган барга мактап бүтүн тере бетеби билигин бу сергеевке дейин учебный центрге примория украина барар белемне сурча бут 114 гвардейский полк 200 мотошкул танковый это дегени мотошкулый полк это ага вот бул улатта бул бары бутуралар бары улук сынабыдорок кыйлак эреллякка келебитте кыяман бидере келебитте анан эти биде жонум намытулугун жонугар сергетигер ага баалык бүтүгер барга мактабыдын тирер дебит намыт олоктавтаругар бара кетигер жомуте серке битер уруй айкал уруй айкал уруй айкал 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 эти курдук улустартан көмө байыны частырга эме тийе турар онотондан улугуттан бүгүн баалык солбиячта бихеха марисовна игнатьева ылдыты олорор кенегетте бүгүн бихеха студия бытыгар улус баалыктары келелер алексей михайлович накентев нюрболугун баалыга онна никита викторович андреев курны улугун баалыга онна бихеха сибеске чурапчыттан чурапчылугун баалыга степан толевич саргыдаев эме бу сибеске берип тустатыр таксыйга онотон бүгүн биги бу манна халбыт жон өйү бүлбү хайда
булуктагы жомбута кайдак түмөктөк бит идин тулуп кепсет якпит. Жабасын төрттө мересмена ити видеону көрүн хардыбыт эн улугун жагылтынаттан тибит көмөнү улуктоктор тутанасынан туралар бу намжана. Ити инник көмөти ите кайдак каһанатан бардыбыт. Төтөк эхенен нам улугун жагылтынаттан төтөрийтинен бастан балаган эгер бир бари болбута. Автолиди жана общественный түмчү бар. Ол түмчү кыргыттары Хабаровский коорака тийилип жүрөттөрү. Ондон этиенне бастан албалаган ийин бүтөгөн күндөргө тийбит. Бир да жолактар бутун намдан түрүктөк чаттары көрсөн. Олорго эмне көмөң орон төхөк калдырынын белерин хаяп калдырын алып жүр. Тоокан адиялдарынан таңаса, аптечка, ингентин кылганлар хүрдө кылган көмөнүн орбуттары. Онтон бу балаган алтыныга бу аспитерне дилеге ытчат адиялдар специалисттер, эки специалист баран келилер. Бу балаганы Владивостокка, уну Сыйскай кырыттылар. Бүтүнне халжаннар, эми халдатты бүтүн көрүштүлөр, барыта төрдүнчө огону көрүштүлөр. Уну бараларга мантан эми сүчөккө кийле тагыстак барбыттара. Уну таханан барыктары нетемет биле батсап, группанан эңин биле намнар эми түмшүлөктөр билен турар. Ол нөңгө бийди хаяпкадан кемиха туук наадатын ылан мантан кашылак барбыттара. Эми улуу жалтытын өйө бөлүнөн, уну ол кашыларынан тиен конкретный хаяпкаларынын ылландар тагыстырын ийден туттардылар. Табалаттар, жалдар этеңелер, бу аяк конуунан тон Украина барабыттен кепсилер, билен турар, өрү көтө көрсөлөр, ханалар бою бой, жанургер макта лагардет аларын аталар, онуттан кыян кодан калек биттен улак күчтөк эрелектер. Жаңалардан дейт так айтылат. Жаттан көрүнүлүгөр Жон Серге ханата кайда, уну тече барбыт жонго кеме кайда барады. Итүк эне тон нэхэлэнэ тон сохчу хогус курдук болбута бу буста комур болор хүдэн онтон тутатына военкоматтар үлэн кирэн бар биттергер жон кайдары сохуй бута улгунан баран тон бүгүнкү күнгө үгүсө жоннор өйдүр болдулар. Бидилен белерин багат жөнөн барын багалак жөнөр военкоматка келендер хуруттуралар. Тон биги улуспутуттан барбыт жөн улаттартан хуруктору жөнөн келелер раз биричинене. Нукемие бар. Эки комурга капсыз болот. Комурга кабылдыбыт болоттар. Тон кимире дуру бетинен сыйрылган, кимире Уэл болан барын элбек оголак болан дебү курдук индик түгөндөрүме балдар. Вот а так болгана бу еврейский округка жер Биджан Биджан ден войсковой часть турар бөгөлөгө барабыт. Олонуна жер болуптур бүтүгөр онуна уже ол кемне Украина территория тергер соңга барбыт болуптур бүтүгөр көмө оңолдуна. Мандан булана бихи волонтёрдор бүт улхан көмөлөк болдулар. Онуна жактар түмшүйтө кийин оңоромутун олтула жон тирилтте көмөлөштүлөр. Атай Алексей Михайлович, эмнечи каз бирден эхелек кыржын улуктоктор кытты көрсүн кепсептирин тууганын элбекке этер улуктоктор ылынылыргер эн кайдак туук жайылактылар этер. Түтөкеннен Бастабыллах Сахарин бу хака көлдөр компания өбүлөн көрөчүлөргө тон ти коллегалар петтер өбүлөбүн жоң эрге улухан согутчу болду. Тагы мен чыгылып эле кулак колурам баран. Раз халлаң этенеп бирин курдук болду. Нахал бактыгынын долгутта особен аттан биги эбелер бити, ниелер бити, эдер ниелер бити. Темин уна гасты хелеги, онун бак оротолук докторун та барларын та көрүштүм. Бу мобилизация ба бу быста комур тугунан келер сылларга бул үлө баланы онотон жон серге бастан тан гарахан курдук вопроса кирелерде тоодо та кулахан Хүнүнөн үлө тыны электрин жалтын лехтеренин баран турда бу повестке берээн тиэрдээн вопростора жону бутта кепсетээн олен оттон бииги бастатан туран нэлек халталар эгер үлэхтеретин консультативный үлөнү ыттыбыт тоодетакоттон бу улахан федеральный урактакан турар бииги дойдубут президентна верховный главнокомандующий таар бут урага
Бигот таким рулелехте, бо государственной хадане на толорочу, месте тигер, алхтаб лас огендера. Он на район военкомата. Биги бары бахалык тороттон призывна хаму ебрисендер бо. Олин хаддахта бо бутинин. Бо гарханда бо бутинин. Биги жомутин нигароттон депетне хаюгавит. Государство вот республика вот ини улехтах бит, онан кимере мандигулен толорохта. Он тот жон эддюр. Нене хеленне бекенге петене кудук эддөтө. Тоди така билим биги дойду бут Россия анда дута хамыгар жалгата баарлы бирем. Биги бу Япония даана Англия дала баба пия Россия государство твое барбут. Бигига табастаган на сразу оперативно стартерилен турар. Казбиди мобилизованы бы умурга барбут улаттар бутуер, джаннар бутуер бигиги. Оруен бюджеттан агуны тынча баралыга берди бит. Джаннугар? Баралыгар. Джекар геттерігі? Улаттарга. Джаннаргар. Бу амуниция бастыгалдаргар. Оно ахан бигига атын оруентан. Олгынан баран юба пропискалақ. Эмия ыңрыллы бұд, олорға мия қуған тұғын жады. Оны әрге ұлыс пәтерен туа бұд, ұлыс бағылығын жалынан, бұл контрактниктар ден балылар, әрді бар бұдтар балылар. Ике чағына байынай туынан, Хороқтор Чеченске республикандан тақы бұдтар балылар, Хороқтор бұл Приморске қарайтан, ике Барс, Тигр ден, әтіреттерін тақы бұдтар барыларын бұлан, олорға мия ағуына тұғын жады тексерді бұд. Бүгіндерге ұзы ұтытту тұғыншаны қазбеді бұ қомурға бар бұд, олаттар бұд жекірген тәрігер, кергет тәрігер, елерігер, чуға жүндір ұтытту тұғынша бері болды бұд. Бастығы беремеға бұ местетігер, олықтыру жақтарығар, ұларығар, қадырығар, ұттырығар, мастарығар, бұстақ қыра кредиттерін түлі өндірігер әпті. Аны бігі қазбеді ұяңы ғыр олан родилскай түлі өндірін тоқтатты бұд. Бігі ұрқаттан ұжы бес ұл бұлла. Бігі олар бара ғырлар, босқа. Бігі ұрыйын, олығын бұлла, нүкімілер балылар. Социалын әтті ғыттан тұтылуға ұлық. Ұрқаттан бігі босқа ғат олар бұпыт, олғы білігіміз барыларға тарғанан тұрар. Нүрбол ұғын муниципалінай, транспортнай тәрілті барыта босқолонына, культурна ғырыларға. Оны ұттан мен бастақы Мәсімі қалшы сөз салғығық бұд, бігігі білің тоқтығыға бұры бұд, күнді көрішілі қылғыз реклама көнеттен көрсіғық бұд, онын бұ темет олай хегі бәғат етелі қаналақ бұллақ қатына бігі қаддық өбіл болуқтақ бұды, қаддық түмсіғықтақ бұды, қаналы бұдын үлісті әлі. Самый кустях саллакан. Букурдо карачан и миледиен нюрба лохтого ругуя бигунге беревит умита болла. Чебу кисту мях петим бургуй бутур карте богом тутан хати халау. Кадже кунне халлан самый кустях саллакан дене титин бургуй ихат тугу туханан юскетери. Мурисен нахалор жахтер кихи бутмен бургуй карам матуханан юскю. Мен бугур хуйгар билан тур ту кунне кун кун онах кю халлан билан тур эле холого түстүлдер. Хебек кече эннер оңор бут. Хебек кеден ото келер кескей лычат, жақтар үйрүте, оға аймақ хаңатан кете болдыға дей. Онан бұ жақшы бары білгі түмсемі тұруқ бұл, ұшыны бары бұ хебек келер барақсаттар өрі үйінен тақсанлар олық бұтын оңырық бүттен өнді білдіғақ бұл. Онын аттыдығы бүші екен бәлі ұлыған бай мас тұрары. Етемен селегілен хеппет, күйіқ Аны Жән-жәндің біремелері кәлі білігін. Әр кейі қайдаға білдер біреметі. Оныттан бұ оғы ағатығар дұ, ұбайығар дұ, әхетігер дұ, бұян күстәкін дейін. Сақа бұ әр кейі те ханның көндірін, жақшы көміскәтші боларын әтен сөп. Тоғы дейті қоттан әр кейі көміскәтші ба. Бұ хевеккейлері көміскөкті. Ола ата келер көлігінені, хиенін, оғыларуын. Оныттан әрі жону ұлыханды қолталан бұрғы дәуіт яғаны, салдат.
Звезда по имени Солнце день. Ол рыга холовра бубарта. Эми хепти бир культур. Тонук по кюмит саппагар бит был это хо кюске ти гарун курдук бихи бу баратун леле итагур дак пикти. Бу не ким арсим халуйсе тинде холовра ти хасар та хинчане коре бит холов биелер бар бит тарга джека гет тригер гинден. Оттон улус тарга усенан бюджетин бит тирли та барта сукка сукконга. Охрагар кестен трубалдин. Хатта хатчылылар бахлагайчы. Холбурыгы мен бир тебип кетиштерди. Тебиги намыт улугар холбура тенне кемие үп карчы өтөдөн көмөлөгү хим бир барар болгади. 90-нан көмөлөгү билген халдаттар барбыт халдаттар жекенди. Бу байны жайлар кыттылактар жан халдаттар. Оле бетер тенне олуну иттен барбыттар контрактниктер, доброволецтер, бетер багат ханаларынан барбыттар, уну бу балаган ийтталата барбыттар эме барагалдылар, итин барларын испехтен олурупт. Эти испехке бастан испехек оңордубут, ол кенеттен же кергеттерин хаставын көрдүбүт, төхө колоктору кергене хаксала хаксата хуук эле хагалах деңе тие бартын оңордубут. Ол кенеттен же билем штабы дегенен социальный көмөлөр бүтүн тырдыбыт, мероприятие бүтүн уктатыбыт, этеме билен семиха шепетин курдук же билем мастанарга хылжарга скидкелер, культурный массовый спортивный мероприятиелерге эңдете скидкелер, тыы кайстыбатына анан көмөлө хүүгүндө нече теңктер бара туралар болади. Мы вместе деген волонтерская камсаын таңаш жегите эңде теңдиктер баралар. Онтон ити үп качачынан көрөрөй боллака улуу жалтатын өтүптөн эмие итенне үп качы оңхолунна бихил ускутугар төрдөнө тыгынча бидеке онна билеген кулбара улуу түптен билеген тетине барты жанке ине резервный фонд дегенден тамия балаганыла ине бюджетке онуларды билдирип турат. Мен кирен олорор бүлдө дарстаны бут улахан мероприятиялары баратын көрөн биле культурнай биле улахан ырылак тойуктак интерехне бүтүн токтукту бут качла бутун уже ахан хоттанан кандыгы та бир ине мето дарстанда кутке. Олондук таксы. Горнинг был на тон беги минимальный размер оплаты труда дентен тиргербипит. Никогда не было на вот тут агасангарды тихенько купил бы то, бу хангарды барбит тиргер кюме боларын курду кунади. Джекер гет тиргер. Вот он на тати этилбит кюме корунгнере баратат тон эми онгулдар. Нехлик жалталара лохан кюмелак болдар. Ман на тон тухка халгалак болдар. Тан кастыкка кири попростергер, эми улан хамсахан талста, улур бүгүтнан бу бир улутигер газ оборудованиетин улутигер нехлек депутаттар көмөлөштүлөр. Вот ону курдуктан эти хамсахан баратыр, ото бюджетте түттен биги тухпар нормативный правовой актор бүтүн прокуратура бери бекилетебит. Анан булана бу ирдебилге петир, хокунга петир ден бияха заключение бербиттир. Очевидно, ник улус бейте кем он урак кхтахи. Кхтахи, не. Бихи блигин Джон Сергей Ханатин истиқа, байне пресса барбо Джон Мутеркустирир күйе налари хана эбер блинги хор путун хайдак толарын ихебити дженге то хана лахтери анан итиге кордурен ах каукен итиге стивен салбат. Педагогический институт доктора студентера, то кафедра технологии, где сахабул только табирки хаямат, улелями тех, то мобилизованные чернорго, то аптечки тигем Блигин, да, Эльбеан, он дух похлах, он на Блигин, все, он глядит. Ну, я думаю, надо семьям помогать. Потому что забрали кормильцев же, а там и женщины с детьми остались, с грудными даже с детьми остались. Вот Эль, Камалахи Вол похлах, Остига и Митаха. Деревня Олла Джонга, Унган Карна, Махана, Охта Джонга, он тут. Я хочу на ней, как мне хлеб выдать, а так хорошо, что на крутой бете индийлеры, как мне доктор, умалары.
Мобилизация барар олаттарга өсөдәгәне көмөң рухка һәп тиһәнебин. Тоди тахры рухтар олох төһилтәнең барар олар тохтары да хук була. Инегенән һәптәк көмөне бәләрне һәлектәрә улустара оң рухтарын һәп. Кала бирен хунтар улуга баһлыга барпыт оларга көмөң ора бар һәҗибеттәре мәй бир үтәләк җылы тиһәнебин. Чөкмәле хакына да бәгәбулла. Халабрату гуна? Тогда меже хачинан же мал, нан же кем-то ука ярнан была халабра. А ты кеме двух пара роет только барте баратурати. Он на дюкуской кеме кем кахта о кемле хам на нахетчарти. Он на хайда кемле вяк пуде. Бегаеп тере жетон двух ченер. Телевизор кеме хеп тере. А так ти тета анстер саптер барте баре хенду тоха долгу яхте девтерити. Эти бирулар меттен кельбит. Эл хонна. За родину дехка. А за тенгелин хаянгне. Моральная поддержка, да? Моральная поддержка, да. Гуманитарная помощь, это, конечно, хорошо, да. Но морально надо помогать еще. То, что вот, например, по культуре едут наши артисты там, их встречаться с ними, да, потому что им действительно трудно, этим ребятишкам, которых забрали. Если дома ждут и любят, самое главное – поддержка, любовь и семья. Эти города Джонсонатан хиттивит, он оттом барадаганы беля хаджары випит, бул устер, кэджи бейлерин джангар кэмэлэхэллэр дэнди, он на моральный кэмэдэн, эй хана кутсуэрэттюнэн кэмэлэхэгэдэн. Эхэгэд тахамай улох чугас хаджар джамбулах хатчэ, джонгутугар хэгэгэгэгэгэр, онан хайдах тюмёхтэх пэти бэхэдэн, эти тулла кэпсэдэ хара. Холувра тюмё тютер бит охлэн. Басадан туран кахам бара сахан урвата ыгылыннағына, түрүлінағына өрақан береме тюмсэр. Олеген бастаге береме ати айманы бар, көстюлер бар булақтарын білеген. Ото чакчы сақа жақтары серінен бейгі жақталар бұд иннекі көңгі хайдан жоны тюмтілі. Тебелер бі кулуптар бұд, бұ жақталар тюмсюлері тоқ бар. Бұ таңастыгәхінен, көмі баптечкаларына, таңағынларынан, даже бейек бұрақ байы, 12 көстөк, нехелек, мегажек нехелегін, әбәлері клубта барақсаттар, 11 күнчаны қатча қомуен берен, аны волейболіне күрі қайдар қатчатары, онына кейбі қатчаларына көмілігін. Те бұ күнлерге уже бейге бір масынаны тиен, те Благовещенскайынан, Хабаровскайынан, Владимирстуғына бері бір жаңдан барды. Мен бастағы ол бәйтшім уже бүтін көтір, бараларға жақта. Әлбәқ, нүбаттан түріктәк олаттар барлар онына. Бұ әбәләр бі түмсәнлер отой, иелер бі түмсәнлер жа, специалнай туақ шывейіне сыға қағанлар жа. Көме бұ тегәхін бәу бұл лаптешке бағай. Мені мен бәйім ол күнлерге атын маршрутынан барықтақ бір. Түхік ғыр бұтынан бұйыға бәләр бі, иелер бі, төрөбі дөйділерін хылас туға тедер көрдіқ. Түбігі әлбәк олаттар бұтын неке көңі әжелдер. Хорықтар бұт полигонтан ұжа бар бұттары, үті Дәліне Востокта. Атайте ұлыстар тиелері сөпті, екі бітір үші. Қаз бейді бағылы келіне барықтақ бұл құқты. Әбәйінес тұ әбітер бағылы бәйті? Атайте инициатива бұла. Инициатива кім қайдақ жағынарынан деп көрдік. Бастығы кім дағаны нек ұлықтан көрілік әді бұла. Олеген болағына ковидқа қайдақ. Бастан ким туу хатырынан деп көрдік, қамнаны тақыбытын көрдік, оның жы бұ ғымурға әтінік болды. Онтан бұ хим бір бәрәдіктен еға, әнек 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 ә
Хайдах, кумену халлухтага, тугати елдере, тугати бете, барта бахарлан хеде ханыбын. Унатон Путин Владимир Владимирович Амиятен турардах, бухумур элбэх кыхалгалары арылычы көддөрдөде. Анан балагана беги хайдах жаханар бутын манталда шетуп сырых бетте. Эти ме... Энеки кахандаганы... Военкоматтар отчо надо лахтар дуди курдук то үлдерин лети нере дуди курдук эде полубор буден так. Кинде онда та саканоро та били ага дай дуйери ага нада гурактери бадера хала калбу пыхла баста кыхлга аяк саннах. Туга механ. Тебе били не ми быстр болу кылгас тахтул кентин мен салгых пыт реклама кентин курсюх пыт. Байна прессияга кытта бар бүджет мутугар саналарыгар сана күстүрүгөр күс эбер биги сорук пут болар. Кырдык күстек тыл боллагына хаян багарар ток барта кыйла фотулар болар. Онан бүгүн биги ол сорук путтан кайдак доллар олору буту идеен тула кепсетебит. Онуттан биги жон музен сергей бүтүн тимерге ток үлени итек так буту идеен. Бу кырдык жону эргене нороту кытта кенге үлли идер улуз багалыктарын кытта кепсетебит. Бүгүн биги ха сибэске Степан Толевич Саргыдаев чорапчы улуз багалыгы кытта. Степан Толевич, өтөке аны. Барака исканан, жомутур хэггавитир, өй санай түтінен, материалны түтінен күйіз көмі болады рабуд. Ол күрді бұл аяқынук тағата аспытыры бүлігі бігі улуспы делегацията Хабаровскайынан, Биребиджанынан, Владивостогынан бұл байыны часқа учебканлана хыджар бойыттар бұтығар хылджан дойдыларын менеге састарын бұл Атырбыз ХПК Чуропчабыт Бриендавай Халбағытын, онна Джомус Сергебет Муспут Төмпет малларын, халларын, манна жақталар түмсүйлері апшестеріне тәрелілі бөт бұл сетемден. Хүрді шөрдік әме аптешіне тұқ тұн әме тіген сылас насқылары тіген. Осы бұл бәйбіт тәрелбеткен штапытығар 615-ші халковайда қомылан қазбеді халла пытыға бұл термобилиота, халас насқыта, бәйлері отырға тәвәс қола бұл пұт, әті башыңқа стелкетіға тие ағылы етегеттен көрді өспеттерін қола бұра бұл бігі бұламыд, жамбытығы барлары комплект қоңырамыд, бұл пака учебканы барадыр, хорықтар бұл дұржы анатақ, Россия тем кроме это границы тиен тураллар, он на ти ти биттеге хеджвати вот так, битрянгер теге варларга, а тут тюет бою табуте батен кошен дон жандурин хенгелерин астарин бересиелерин берескитин бартен тиеден, худа шо кошен келди битен. Алгаста бо харасхаллар батен тиен мижам тур хеге битер. Тон өчеттер бу бүгүн ханалар ала күштех. Kim dağına kendinden çağayır hanata hoğuk, bugün bir heye döndü bütün kömüşkü bara ötüyen bara ödü billah olur onlar. Onun bulana ki heyini isteri gelipten emeğe her sanata kadar diyen kolaboratik bu mağaralın. Bana da hanım bir heye bu iyi ağa gününden bana mobilizasiye tüve espedi çatır büt, iyilerin ağların köşemmet, bana psikoloji iske kin, salatatın cokuskı kuarattan taharan bugün tügenden tuhanan psikoloji iske kin halatatıga riskeriyabın
Владимир Борисович, Туприна, Кремник, Истанбул, там на Лохамахталбун, Тедья Памаран, Кален Джамму Санават, Хегевит, Эйн Санатан, Улардан, Каджихим Айман Аллар был дядя, вот оно, Худда, Шуди, Кепсетен, Бун Джамму, Хегевит, Иелер, Агалар, Бигитра, Витта, Худда, Эрехтура, Халлар, Арчидия, Джакиллера, Арчидия, Алгустан, Арчилан, Аладинан, Тунан, Тутан, Тамбари, Бибола, Бутунан, Этан Трогат. Тунан, Манатаханан, Халбуджа, Мутуа, Сергевити, Джиган, Геттеригер, Бевитигер, Республика, Кометин, Таханан, Бевитигер, Бевитигер, Путнан, Джахаллара, Лунду, Тугопу, Басатан, Туран, Ухуянга, Хаджаровалах, Буйну, Оларугар, Родзностан, Телевидер там полностью восхвалял то вот, манатаханан интернет колоро оладах полахтар на волзну танимия восхвалял то вот, манатаханан была на бирбремелях улус тутан хуби бестенча хоковой упхатчика кроме блину чатабы бараларга тиддеген барахи бестергер махтана олор манатаханан была на коммунальной маннахалбутага тугун алын тугун бихибусты вот ово бета была на манно коммунальные дрон телюлдригар джекер геттерер икили тен чахкувай ияя бо холус балан калиятлер дро кемер хатчи көрдүбүт мана таханан баланы индивидуалны предпринимательден баран туралар аны помещение арендалан алырлар аны квадратна метри тигер 6 мега сокувай возмещение көрдүбүт мана таханан баланы сер арендадан налог арендадан полностью басколат бут он не электр, бит, ми, манети, там, кабби, полота, Тимуровская, он там, блин, ровно, мунка, тох, идея, терраска, мюллеркин, калит, ленер, ленер, волон, не электр, писала, талара, барта, бхачи, катхан, коммунальный ролдер. Он, манета, хана, би, его, лана, там, бо, мобилизация, не, барбата, четарда, под, добровольный, бедра, полузбалы, барбата, четар, он, каста тавас табут ранение лану ролдор, оно там анна миолус джахална постановление тахараммат. Во МТД-лер герген улус убиттан качеттан биохантен чахалковая кроме бриген ранение лбут тюрт таварас кутыгар бухачинит еднен турабут. Вонна мана таханан во бүгүнкү күндө эти республика отделинде кана Сен Сергеевич менен курдук. 5 класстан 11 класска дагы оголор бары башка халыкка кеттилер. Анын үпүтүн качыбытын уже. Степан Толевич, эти этинни курдук эле колобор билген улуу сайы оно такас бидди багалык эмне орон херен истерге шүгөй багайы. Билген бул аны биреме бит таганыттан эгер курдук, анан сүрүнө эле барарын бихи билди бит. Аны ырытыкка сөп санаалар бүтүн түмөккө алып сенин бихиги түмсүлөк болор бытыгар деген. Бихиги билген бул Никитин Викторович айтан арды же. Ток бар, итагас багас барты көстөн келди деп. Бу итагас багага бихи туратып бүтөр салгы кайдак болуп так. Эти хлопы военкоматы улеты билин самой никаких турах. Эй, военкоматы улеты хаддаху ля хадрауты. Тавихи, мандык, бу мобилизационный уэрэктен хакэ херигер бол бутыратта. Балтырахы болды. Бу мандык хагаламбыта. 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 Онны тон бары дааны петта улеттер. Халалта дааны. Бы бихиге эл дэл курдук, ойню курдук, хэнас курдук. Ол тюмүктереме болуңчу. Местетигер. Эти бронирование тугар, мобилизационная эти форма 8 дин оңрохам вопростаргар, обучениега, сбор дарбыт. Эти көштөн келди, бастакы бухомур береметигер. Онотон улан көрдөккө хам экенники бу бастакы комурга барбыт жонтон, Дальний Восток субъекттер региондарынан хам элбек этөттөрө келди, би хакы хериттен келди. Бу манна бийиги мактанда тустакбыт, Айсен Сергеевичке, тузбеятиге тоодетака кени генеральный штабка так хам Герасимовтун турусан, сыйга калты быста бу быста комурга манны сыйга калты барда дейт. Военкоматтар ме барын Никита Викторович этен турар, эми этен военкоматтар уруку бул улахан холтага ути урбатактар этеме көчтөн келди. Эпте. Мен бе эмле бин дигинен дөсө тогон бир хылла касил совет, олчут павсил советке вуз военный учетный устол инспекторына үлөбүт. Эпте. Анан эти бу үлөнү хин билебинде такпын хызматым болу. Итинде бу быстак мобилизацияга баянны учетны специальный аңылдылары. Бу артиллеристары, разведчиктары, танкистары, эпте бу пехотаны менен батылар. Он отитин на джигинен отой күске местетигер билигин же нехелектерге
байыны учет инспектордары дем бар була байкабат үлелер. Олонно же эмне би хибет барын кепсетер бите камнас кырат эбет. Тепте бу ток бакыра ба камнас кимде келбет. Муниципальный суши. Ама муниципальный хулус палакка. Анеп кеттак па үле. Ити мобилизационна заданиялардан нахал бактер. Ити калка да баһарлык да. Ити мен хана бар ити государственный тахымга баһарлык да. Дебилин ити как раз Владимир Владимирович Путин ити барын никте Викторичтен турар. Билигин дойдур дүнан улахан ити не берелек болары болу. Хепте. Олганан барын тәңнән көрдөккө бу дальне востогер гүн атта сакаһере хептөктө жаһан олоро немен белети бе хепте. Бу кендики бере мәҗәтө алгоритм бар бу онер. Үлеле һәр битеге. Бу улус биһиги бу оперативна штабтара бу бәби департамент бүтән нөңгәлән бу үлеле һә олоро бу он һәр гети Андрей Васильевич кимники прап халяр специальный тохкыты отдел. Моп отдел. Да, моп отдел кендере военкомнар гетте дә Хитимне не билеген күскә белгәннәр. Тонын тат каһан барар ити эмискәче бу делага каһан бары булар. Ол гына мәрәҗә билеген түргәннең дә олоққа киирән бәрәкәне. Эссе тоқ итәгәс көнне булалай. Җабайын комат ти. Онна ити бит простара патриотической ити вопроса на ити гитар ити таккан келле эпте ити генә Сефер Степан Төлеев бар дигән метр бар ити инде не Степан Төлеев Атан тотен мин Алексей Михайлович коллеге мәт ити батыр һәм оннатан ити эби ити гитар булакында банкоматтары холбатлан кеби җиләре инде мин холбаттан көчмәдерек рәһендә бихә Колобра бие чурапчу логуду гэмэ бир лохан нэхэлэнэ лэ хулуска бу таатта чурапчу военна комиссариятин бир болан олора бут манна брасойдэ тэхэнэ чурапчу логур манна үлэттүгэр хүйлүйтүйө көтүйтүйэр колобра брасойдэ нэхэлэкка специалист бэхэтнэн ононно кэрэ бэхэнэ эбэй хатчы көрэллүгэ жанна бэд хэгэ бэдэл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 э
кеттеген, мәхеддері өз кеттеген олақ ағастығы етек қанады. Нұқалы оның өлен бастықы мобилизация болу күні өрбіманына беге оның әлі бұрысты өте тақайты кеджі бүгін хөппе білетіне ағадылар. Бұл Илдархан оның правительство администрациеті мол халалтатан екі біріпті білеметіген мобилизация үші өкетін үппіттара етінде қолы бұра группа үші өте енетілер еті тірілі біттіреті формуларын кенінен етінде өрімі поламы тірі қолы бұра бастығы қамсынылығы еті қайысқа сеттіне мүтілілі әті біт. Оның қолы бұра бүгін еті тоқы бүгін администрация бі беғі үйлені қамнағы парақтай тоғылар бастығы күндіңгі олық оларын бері бар бұл. Жән мұсырасы бәйті үлес бірді жаға. Да, оны оларын қалабыры бүгін етінде мақтанық тұста ақпыт, онында те білігін ұжы арары кейінігер, үлдері кейінігер, те военна комиссариаттар бар бұл оларын кейінігерінде хөпті ақты көрек. Қалабыры бүгін чүрапчыл оға хүмбек кетейін Манда арас тоқтады, мен тақсаттылатылар жөмі сәргеведен, маналар ұлы салалтата көй ескені бәйті бері ұрар рүхі, қай ұлар рүхі енген өйді бүлдері мек елен бандылар. Қолғыр байында комиссария бейқа ұлысқа құлдады. Олен қолғыра тек қысқала кенлік бандылады. Абәт үлгенлік білген сүрбекінде әйқа тұс-тұс бәді, байынкамақы бәтер бар. Бәтер бар. Білім тұрары етігілер барыта байынқауымыңа әрі тұхайылар құрдықтыр. Олғынан баран білеген бұл ұлыстағы байынқаматтары кітті. Онына нәлінің кітті тәңіне күз көліліға оларар ұлыс бағылықтыра. Олар-оларының әттерін бейгеттің бәлірін компетенциялары өсіпті бәхендерін құрыдуақтыра демет бейге етігілері бәттілі Қағалар бұтыр тұқтыққа, ETI деген ғарысымы қарыш тұқтады өте. Кірдік, ETI бейбі асып бері бітереме, ETI тұла кәпсетті бітігер
Это газ пиба газ пиба барта ходит гора уходит так сам. Бегите не, а что луз багать там будет на ходу легче ходить, иди, ходи кто хули лах. Чем мы смотрим, я ходит хорошо. Это джон болан луз багать, а дварно лах ходит. А школа работа гар патриотическая идти десятых там хал нехта, дали джекерген там хал нехта. Он уже биллиан турер еду иду вон таптыбын, мин турер иду вон таптыбын, кини кардай не болем, кини комискут твельте каляне мин, комискал говорих тахпын ден. Крадать не тех тахпит. Я по нуха была на велин кистел был батах, велин патриотической итиге хрюнулет на кустях тут тухайл бакка, кастел лах тут тухайл бакку и тут культурно образовательный процесс кабранкалар. А то бихи блин тут тут нагло бутун мин анду иду ки хите винден. Миха кранаса сух тени тебе ти чат сиха дечо. И ты хайра тут нен мне то хорош болон чеп. Аллах камыты была. Аллах камыты. Бу интернет хайдан джон келите бергите агас болан. Мин андой ду кейте бин дир джоннары ме баллар. Аллар. Огынан баран тон мин түрд дойдум ден өйдөбілі ме бар болу сақпыла. Ол. Қантан сілісті ақпыны, мұтықты ақпыны, қантан түрдті ақпыны. Итінне боланы бұ түрдшітін үшедік өретер джоннар құлыры ары үшедік сығынар күлдіктір біт. Мен түрдөлерім кімне ақтыры. Кімтен қанын ақпыны ден өйді білгі. Дойду тағымығар біліні барда сыға оғылыр бұтын итенер әбітте. Дойду тағымығар. Бұл бігі дөбіт күсуар асылайды президентін тағымығар. Біліні барда. Оны білінгі көліні бұрыға оқ. Әпті. Білінгі көліні бұрыға оқ. Оннық жы бұл әпіпі күрдің қайды туға оның информационы технология наға кейді. Тек ғаджет болы. Крапцов әтен тұрыр, атыр дәқот үткенігер, өрек министрі. Білеген тұққа үчемнігі, партаға үчемнік тетірайт ұрышқа бар болықты. Үчуталар бұд электронны тетірайттан, ғаджеттан тәйіқтәқтерді. Аны білеген оғаларға бұд смартфоны біременнен бері қадиян. Үчуға әбеске, төнінен әрі. Білеген бұла советтіктер дейін бар болылар. Итінде мен хөп сөз бәппен әпті критерийдерігер, әдер бағайы советтіктер. Мен қолы бұра советнеге дейін чақчы ұрыл. Итер өліға советтіктер. Да, бұл патриотическая воспитанияға ұпытта жүндір, олар ұқтақтар, олығы білбет оның ұрыққу, бұ дойдуыну, е дойдуын, аға дойдуын ұтықтығырға, оға састырыттан қанырығар етілдіп жүндір, итіқтіқтер дейін. Оға қамсағынлара بلیگین دننا ولخان به اول برات ولی بلیگین آنو اول بلیگین کلیونا برویه بو تاک جا بلیگین گوشت دارستن تا هم گا تو خبریتی اول هم سهان بریان ندا این نه ون به این بلیگین بریان نه میکنی نه اینترست خونه خالد ابتدا این برات اوبقتی بوله بیت سنابد آنو تن میان آور دوی دنو آقا دوی دنو یه دوی دنو که بو تبدیلگا تولبنی نهلیگیتن سعلا Олон ұбаста бар болылағына туыра отаятын көліңі таққан сөп дейді. Оны білеген ұлыбыттағаны көнері ұрық бар күйіқ суық. Әлбі құлек әді. Білеген бігі намылығығар біле войынден үшебайып сестеріне түмші бар. Ұрқығыларға, Чешняға, Афганистанға, ең барын ұлыспалан көрбет әдеркен олатты, тәбілінсің сағары бұғыт едіқтары дейді. Кенарақ сестерінің түмшілері үрдақ көмілдіқ бейді. Патриотистікі етігі дейдіңін барабын. Павел Николаевич Аканевшин көптеніне мен үрдіқ күштіқ алай ашылақ. Кені ұсқоларға әлбәқ ұрықтары ұталдар, әлбәқтарай Рүйбәлерін амаларын, оны келері тейлерін жон түрдіған істелер, ұлналдар. Білдергілі көпсәнің кейнең болбадақ болдығаны, ұлдары көрін түрінінен. Ол еген бұл мандық үмтімсіңілер үш жатырты тұрын ағын адалар әріптер. Степан Төлевич, әрге ұлыс ұтты бұл ағады үйді әрейтігер көрсі біт күхалғаны, білеген қаз бидді ұғы білер болдығ Арахари урату курдук болуду дейін ана бар, айдағай. Тен, тоқтен, тәріпкі білетен әттін. Бігі күддек, бігі ұлыс бұл ағады дөхеліте ғидда ұлқандық әмсәғалайбыт ұлыс болабыд. Бұл Чүрөпчавдар қая ағуан сылын білеті әтібіт. Оныттың бұл қайыз қағылығына бігі ұсқолы бұтыр, ұхиянна бұтығар история түте күддек ұраты тұспа қайыз қаладақы бүгін олып бұл бәдірі аксиян орындар
Специальная операция была тура, хороктой дюхтерин сөп, ырақ бұд беге, ырағы олору беге олаған, ол геннан бейнен бәтар еді. Ол еген жон барыта, өйен ата түмсен, барын хағылыр бәр әппетім, хақа онлық қаған барын орота дейін. Хын бұл көлдіктөкуйдан көлдіққа, ырақан бе. Беге серебит бол бата, беттен ырақ, мен барын метен тұрау. Союз істейте көрдік бұл. Вот. Білген дойды бұд, олырой дойды бұд, бұ ахан таңнан, сайдан аяр тұтар олыры береме бітігер. Беге дойды бұд, ан дойды жылғаты бұғарла береме. Беге омық бұғытан, бұ республика бұғытан туара тұрдақ бұдына. Табылды бар. Союз істе бітін кенеттен қайда олырды бұд. Қайдақта құрдық үхілді тұғылды бар бұтай. Онна Михаил Ефимович Николаев Беги Республика президенті тула ол кемнеге халайчылар бүттүмсеннер. Да. Арытча чепчеттақтырды. Оқсуыны. Вот онын бұл ана бұл
Хайдахтаны биги Аллачу хакахере ойдон бу Россияга блас улариддагана эбетер центральный дойду тутула ухылдынана Аллачу тутулган биги бебет хайдах олур бу курду ону тутулган калан калбапыт бир. Им бир улари барата бигине жаяр. Тарыяр. Уна өссө күскө балдашкандык тарыяны. Бу кимеретен турдах Путин кенеттен ким келеди колубра. Оно было на эти рашката Владимир Хеминес этен турдах бала. Путин кенеттен хамай кутталнара ден кенеттен турар националистер келектен хепти. Олор бала на колубра бу кырымуктарга өссө буга кырктах жайылары оңруктарын сөп. Онон бала на Биги бар тутулу уларта хатыр төрөппүз сокурду билинги тургуна. Онна олуну көмүшкөк тустах бит дейбит. Бу билинги кемге суул иш тутуута социальный көмө же переселение программада арас программа бак деңер. Каз бидди нехилекет ие эти үлө айтылдар деңер. Өркемне баарылап атак бопурустар баарыла туралдар. Ан кайда тынан кайда камсанган холовор эти барастуды тахана итиги улаханды кыхмаккаган таздайдылар эти арас YouTube каналларынан интернеткен меди мехдеветин деген онду хитер булак болого бутулганды батын деген алар. Онтон деке же келгентен бардын хагаламы бехиттен иш оголо бутугар барытыгар каз бийди бу простадыгар бебитен премьер булган көрдөр деп битен холовора бүгүн биге бу Россия бу бүгүн биге республика бу мандык петемет баратын ийтиге түрдө кайыр тапытына механа бар деп окулдар. Тойго топ барта жеке кенттен халанын. Мына онда буларна колобронтон халкы эти государство ийтиде токкене эйге кайы кетенен мүк күспекке именно жеке кенген утары баран болса кайыскага бары түмсөн бир болдук петине тектелдер жана демин колоброн. Механам колоброн дик. Bunu tam barın eten turanı. Mumanda kal bu dünya kadar cihanlık tahtırındı. Bu bilgi notu bu bilgi yönü tümen üleni iti etilli bir kudu federalne proyektör olup kekillere hänge. Üleli notu bilgi üle kukupa. O gün bana tadlıgır mandık olurumun etiyektörün söp. Naha öde okta hangan olur olur bu dünya beylere barbakkalar diyektörün söp. Hep de. Onu ton min etkiyi bulurum bu hıtna nemi ton kanyasına ıgarakhan. Эдер баулаттар эти баралларын депти. Үйелер характерин уларын көрүп берме Карахан бай курду. Кота бийдин кырдактары мен барага белем мен беаман меус булабы кеп, но мен сахам кеп туа. Билим бул бион астыр кетти. Ит олор ул. Одан та кахан барай эрки любой эрки кандыкта саха бу бутун нехин көмүшкәче бу хитнан кене белем болот. Аны билген бион астыр ул ти быстылар того. Бастан утуп пескерлер ден баран биле тогон салкалентен. Эти эхилли хоюсы хыллыытын кенниттен россиян метахсан апчан калан отчета көлөн улбата. Бу билген бийге хастакты. Бийне бу агая бу олор хыджы бүтөндө бу бийге апты дегене. Анын белем болок так бийде аганы. Бу билген манда кал бүтөн отой күскө ындыра хаҗар отой бүтө кемле хакту манда күстакты күлек так бит. Бары. Атаңгыры, офсеңгыры буллан да кайдакты гына кесу. Кайдакты, онно бехе. Мен кине ка билеге, көрөтчүлөр итилерге кирти токту тияка бу байын кымак кеген сыхнаны итилер баллар, анан биремер дүнөнү таханабытын атасы таяк бесеп, добро билегенен дробиете мөлтөк огон барды, бага хайчы тага манна брастер көрбөттөр ду дине. Эхе тохна Аллах кетинде. Брастер хиге та брастер дробиетин хем бир үчөй булуктак, анан хем бир сыйдлары була. Кухаган туруктак булган. 200 фильтрация деген хем бир баралдар, анна хем бир көрөлдөр. Эти добровольцы строят кендики беременные на хабягат, то есть нам брать жены на хабятле. Олигин, то мы бидди, то бая комаре тебин, бихига каз бидди, оруем бахлыга, оруем твой признак, мы ебер седателе, бо бихига ебер седателе дарби тебе, бая комнор бит замнар. Олигин бая ком мияк итлды турар,
Казбиди добровы итаган, он мне кинадин бир кепсетеби, бутога бардым. Кистел бута хорохороктор, эмиеджелерге хатам маккадра эмие баратулар балды. Келгеттерин китте кратик өйдөспөтлөр жа олихин баратуу жа эмие жоннор балды. Оно не тинде, Казбидин дуданы кепсети ханада быхлак ити. Оно ти этиктахта бәлләре эмие дурубиларын кине улахан жоннор булады. Тухтарга жа булактарын бар барастан бир несетер баллар, олор олор. Икки фильтр эмие ордулар деп билейм. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Білікі саға аңды дүхер етігер ағаяға саңнақ, отшыта хақа бастығырлары нәхәл бәккейіні ұланлар, хақаға қаңығар хүрі ағырбығыры қала қалбыт. Оқсу қалы, ол өйдебі қалды. Степан Төліш, маңында бағалсын, құрыдан көрірі, аңырдар түхігірден етіққа армия қаян қатшы бат, тоған ұрот қатшы еріген етігі. Тоған Аллахын. Холобра беги и четверть бед, антак уже холосболит и бедер, а сначала лошь видели. Вот беги вам на бастан эти социальные сети, где бедер бронежилетра, тохтра, каскала, ти беду его, ну манны ти беду его, я хотел то, но манны там бега да бедер, видео где это сначала лошь видели. А так просто вот на холобра ты не месте тигер, а раз эти тактической тохки нигер, аж когда там хагла, ну манна Холобра түгін байта қараңарар дейділер, онын холобра фанар, тоқ, онын батарейка, батарейка ұтын дұрыпты бұқпростыра әте, таңас сапылынна бұтыр, армия қатшы бәт өттүтін ұлынныға бейі олынна қатшынан қатшы түті өркөмі ғана дейе біттен холобра тәлдір. Атак, әте аснашенде кейінігер олық чөп-чө текін ады, бұл білігін бұда баран кәрбеттер кендірері таққа Конечно, когда говорят, байонет час кинер, рахам байяна бронежилеттері имбереллер, ол гынан баран, холовра, оны кинер, білеген, анығы, пятое поколение, деви күрдік бронежилеттері лыға, холовра, это имбер бағаралла бұлады. Ол оны, эти этнеттілері метінне бағалар дейді, ханар. Онын тон, бейхі бұллағына, бұл баран кәйіптілен кәнтін олатта бұд әттілер, бұрдық малынан халынан бермен дейін, холовра, бейхіге Антактиян хеджа бутыр, тон барасуэдик таха үйіп қатшынады дейінлер әттілер. Онан олавра қатшынан нұршы үйтай күтәддік бұл өте дейінлер. Атай бұл ең етет термобилио, іс таңа сүйіне түтін еджен бейіп бітер аттан олау бүйірділер ағар бұл насқылыра, сиылқы еті бәлір әтел оралар дейін. Контакка бар. Вуз көрін ү Те байын учетный специальность ретельді. Это нарбдың дейді? Да, это нарбдың. Это байын көм көріш, по крайней мере, горныңға точно көрбеттің. Көрелдер? Оны ирдемет бұстардақ жүннұру әлбәк кейінесі біттір. Қазбиді байын әбәзіні запасқа, учекуту бұл кейі бәтін байын әбілетін көнеманның маған кей туақ әлдер. Оны көрі өқтақ. Қанның ұчасқы ұлыс бұлауыта, оның қанның бұл сержанду, рядовойду, командирду, звайнетті баретті. Оның көрелдер ағайы. Аны тұран болығына, бұл маңнан әхәл бақы еті бар еді, ол бұхығырттан әттіққана, етекі үсті хинчаны көміні кімне қалалары, Росгвардияға өлі әбіттер ұлалар дүйді. Илдар қан жағала тақсы бұты, оның болығына бұл Мобилизацияға қабылды бұд жоңға дейді, басты күтуқ жағыл. Онтон болуына, ұтыру болуына екес жағыл тақы бұта, бұл ұлыңы үйттен сағалан бар бұд, үйті күттігін ұлағы жағы контрактниктер, доброволистер, специалны хебенелек күстер, Росгвардия, ОМОН, әнде күттікті. Әті барларығыр, кенер жеке кеттіргер әме төленер дейін. Онын бұрадырға төлін еқтіғы. Жағы күтті бұл болды. Бетінде бұлда мен тұқтен әбекпен бағырыпын, білген Министерство труда регламенің орын чулкайды ғыджар.
Он хотрока менен итителю бидер жонго уже итители ихтиахтер. Манна была на межведомственна ититок сыйга калты күнүрлүктөгө идин эпитин. Анна межведомственна взаимодействие барды. То есть была на хорок министерствелер бевелергер эпитте хидере төхөтүргөндүк ити бахарыны уналлара ол өттө эми күнөнөрөр. Оно было на монтанле сутургетиях один эрдле. Эти эти не имеют петерда, от этого стоянчего каханту ярий. А тот ол беги, он ну кет эти механизмы чопчулы на рынке тяжелы, то это хане бу ангардасты бу бустах комуры жанна дем бул батах, усенан эти эльбек доброволистер бегает пакалер эрбар биттер. Олбра хорок жаннар хогуру олоронерлер бар биттер хороктор атын оруен олоронерлер бар биттер бихи улуспутан төрттөк жаннар дебикүтү холбра. Анан балана ол жонго бардыгер оттун бихи көмө оңрахат ийип булак бит. Анан ондук бахары тастагына ата мен турут неме билген эти данныйдер бардык ирен баранлар эрес бир идени эрестер бар булуктак онон көрүлгөн онон төлөбүлдөр бит барыкта. Сейчас мы на италлар элюхметтен Аллахам мунка древнеттен кора пропискалах огоден кюме харчларин бирбеттер уна санга кюхентиятин кату вончо ханатун кутта пропискатуттан иньвекке повестка туттерин италлар уна ол тюрден ду биенду тенчларин биеха пропискатан сугадин бирбеттер уже Владивостоктун краина баранерер ол септу италларе пропискатан тол кербеттери он люк септу ден чевсене то Тиньетон сиха такую пыгла колбурати этерехе поллана. Динер была на военный учет бета туспа. Прописка ден был баха, военный учет ден баинкамака, хазбиди военно обязаны келен учет кутрухта. Магандар кени прописка того, как баран учет кутрубу пулынце. Он много имей был на хулам. Короче, бар дитлер эфир, где так сыхтай, стебит утёк яна. Алло. Алло, стебит. Ага, мин была на туитар, бутал баны королорабун, он на была на бие оголор буткан нэттэмэ дэ смотра, факта билиген туакка баранэр эллэр. Онэра, ону кайдага дёкко хаби, тога телевизоринэн бары корэллэн ороллар дилэр, бие оголор бут, кайдаг дэ дулэстэм, бэлэ каннат дилэр, дэ маят. Кахан бар бутэй эн оғон? А? Кахан бар бутэй? Сюрбэ токсуска. Мантан барар, тон ототуска уже туакати, хүйбө токсус түнті ер олмая күрді келді. Кемдені қан қылас күйтті кемді кетті. Онтан ұсыриска ғаның күнгер 12, түнті ерлер онтан 12-ге, күніс 12-ге ұжы көт өтәлілер бейгі ағына. Ұсыриска ға, онтан тиеннер аны қазармаларған, ұсыриск ағығын үшке тиерлер, ол тибеттері пиес талаптыраллар. Онна тиен баран ағыз кейіні ғойялар. Онна бітті, меді смотыр да тоқта хуа. Онна тоғы менен кәтті елір олар именна. Сәп, мақталар егіл бікір аға. Дене бұланы байынкамаққа ұйталар, дұрубияннан қайшақ барды тоққы халқа бар еді. Оны оттын, ұлған кейі бәті тоқ ұрылағын білір бұлай. Онтан бұланы отчетугар, колбура кини дорубиевна не петя вепиндир была она центральный районный балыга медосмотр колбура ахта. А че ти кини гото колбура иритам ирим хохти не. Оно тохлур до командарда, че не мектер, иннер, келлер хорактор. Ман келлер барат мин дорубиевна он той меттак пиндинца. Отчогна военкамака призывной хамыгия телеттер бар болалар, он кинилер итепидин курду центральный балыгандан ахардыктак. Дорубетен баратын, көддерен бара. Ол бастықы, он то дикистан барағы, дикист өлтіруі шекілді көріп. Ең бір көрі бар болар, медицинский көрі. Етектерін нәді, бұл той жалы балақпын, дорубы бар, мандык тұқ болды. Отол, онның қоға бөте болдар, бігі ұлыспұттан бар бұл жанлар түніктірі қоға деп олар. Бігі ұлыспұттан көкке қоғаттар болағына, анара бөйінне чайскеті ембарына түнінілер. Құлыбыра ұта маңына қайдары соғытшы күрдік болан әппекі қалбыттар. Онтан нұрайты ең бараннар, мен дұрубием мөлтоқте бітірі, медосмотр баран бараннар, төнен көрлелер. Төнен көрлелер. Олақ қылғыз қалды бұд, бұ маңына үші байыты бар еті. Мен кергенден бар бітігер, мұспын, маспын кем жағайыры? Ол сені білін төлі етеген. Оның әйқады барын ұрады? Ол дінне олықтақ бұл асы органы местетігер, отын, мағын, ұтын қарын жағайықтар. Оны үтчаттар көмілі әлді, үтчаттар көмілі әлді, волонтердер көмілі әлді. Волонтердер әдір үтчат. Оның үті бігеге бәхен әспетер. Тәбіліген, тенің әтерін әтен көбейіқа сүз сүрбекке дейін, сүз оныққа дейін, нөмір.
Сюсюрбекке. Онна 60 кнопка бар. Ол волонтердер, анан маска итерге тие... Муска, маска, палка. Кабылёхтерин сөп. Тевонатын, Степан Толевич, түмікке бет кылгасты кетере, бен туге тенгетей. Хайдақ түмікті әкпетей. 5-10 секунде беребін, кытат. Тумсемит, общественный женсовет, Букар Тумсемит, Кюшкеля, Тахпетня, Народ, Кюхе, Кюмилки, Кюхтахпет, Олганова, Белигин, Ханавана, Хамай, Кюшке, Психологическое Кюмилю, Белигин, Букар Бюджетный, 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 Букар Тубар, беги, каих тустах, пти, эдибля. Сэп, я хакален, что там какие-то махтануты, но, короче, чтобы тебе махтал, я говорил, да, и чего-то джон, у тебя гадят, как миллион гиллер. Манна, юрист, военкомат на один гиллер, он и беги, учет тупут. Махтануты, короче, все, ходили.